אונז האלט מיר דא דף קי"ח עמוד א', און אין די משנה איז געשטאנען צוויי הלכות איינס נאכן צווייטן, און די הלכות זענען אזוי, איינער וואס פאלט אים אראפ די וואנט אריין ביי יענעם אין חצר, סאו פאלט אים אראפ א ריזיגע וואנט, און אונז האבן שוין געזען אז שטיינער זענען ווערט געלט, סאו ער ווארפט אים אראפ די וואנט און די וואנט פאלט אים אראפ, און יעצט דארף מען א cleaning project, איז ער האלט נישט ביים טון, זאגט ער פאר די שכן, הארך מיך אויס, נאדיר די שטיינער און נעם, דו קענסט עס האלטן, דו clean עס אויף און דו האלט עס. די זעלבע זאך איז אויב איינער hire ט אן employee איינער צו צו גיין נעמען תבן וקש, אויפצו clean ען תבן וקש, איז תבן וקש איז שטרוי, איז יענער clean ט עס אויף, נאכדעם ער וויל payment זאגט ער אים נעם דאס וואס דו האסט מלקט געווען נעם עס בשכרך. איז די הלכה איז אזוי, אין שומעין לו, ביי ביידע פון די cases, יענער קען פאדערען געלט, און יענער קען זאגן גיי clean דיך אויף די mess אליין. אבער דערנאך וואס ער זאגט אים, ער גיבט אים די offer, קען ער נישט צוריקציען. אויב יענער איז יא מסכים, קען די אנדערע נישט צוריקציען. האלטן אונז דא מי שהיה כותלו, מי שהיה כותלו. סאו די גמרא גייט קומען מיט קומען מיט א דיוק, און און די גמרא גייט נישט כח. איז די גמרא גייט זאגן אזוי, מי שהיה כותלו, הא מדקתני סיפא הילך יציאתך מכלל דפנינהו עסקינן. סאו קוק אריין אין די משנה שטייט אזוי מי שהיה כותלו מכלל דפנינהו עסקינן אמר לו אבניך אמר לו הגיעך אין שומעין לו משקיבל עליו יא וואס משקיבל עליו איז all the way אויבן פון עמוד יא meaning וואס מיינט משקיבל עליו אויב יענער האט געזאגט okay no problem איך גיי נעמען די שטיינער בשכרי אמר לו משקיבל עליו האט יענער געזאגט okay און דעמאלטס אמר לו הילך יציאתך נוץ דאס אלס דיין payment, ואני אטול את שלי, אין שומעין לו. אויב, ער זאגט אים אזוי, פני אבניך, אמר לו, הגיעך, נעם דיעס, ס'דיינס און דאס, אין שומעין לו, איך קען עס אים נישט זאגן, משקיבל עליו, אבער אויב יענער האט מסכים געווען, און נאכדעם זאגט ער הילך יציאתך, איך וועל דיך צאלן פאר דיין ארבעט, וואס הייסט איך וועל צאלן פאר דיין ארבעט, וועלכע ארבעט? וועלכע ארבעט האט ער דא געטון? זאגט די גמרא, ס'מוז דא זיין אז מ'רעדט לאחר המעשה. וואס איז געשען איז, אז יענער האט, יענער האט עס אויפגע clean ט, און נאכדעם, יענער איז דער שכן, האט געכאפט וויפיל שטיינער ס'איז דא דא, נאכדעם זאגט ער הילך יציאתך, איך צאל דיך יעצט פאר די, ער קומט אריבער מיט א טשעק, א clean up job קאסט 300 דאלער, ער געבט אים די 300 דאלער. איז די גמרא מדייק אז מען האלט שוין נאכן נאכן cleaning job, די די שטיינער זענען שוין די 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 שכן האט זיך שוין מטפל געווען מיט דעם. זאגט די גמרא אזוי, מדקתני סיפא הילך יציאתך מכלל דפנינהו עסקינן, מען האט שוין אויפגע clean ט, און טעמא דפנינהו אז ער האט עס אויפגע clean ט וועגן דעם האט ער עס קונה געווען, הא לא פנינהו אבער אויב ער האט עס נאכנישט אויפגע clean ט לא, איז דעמאלטס איז אפילו אויב די וואנט owner, יא, איך בין די וואנט owner דו ביסט מיין שכן, so מיין וואנט פאלט אריין אין דיין backyard, און איך זאג דיך, נעם עס. איז די הלכה איז, אין שומעין לו, דו קענסט מיך זאגן, clean up דיין אייגענע garbage, לאז מיך אפ, איך דארף נישט קיין שטיינער, איך דארף נישט גארנישט. דאס איז די רישא. די סיפא זאגט אז אויב איך offer דיך געלט, נאכדעם וואס אונז האבן געהאט די agreement און איך offer דיך געלט קענסטו מיך קענסטו מיך אוועקשיקן, יא קענסט האלטן די שטיינער, ווי קומט אריין offer ן געלט? על כרחך מ'האלט שוין נאך די דזשאב. יעצט וואס איז אויב איז זאגט די גמרא מ'מוז ווען קענסטו עס האלטן? נאך די דזשאב, אבער אויב פאר דו האסט געטון די דזשאב ווילסטו צוריק גיין אויף וויל איך צוריק נעמען מיין offer קען איך צוריק נעמען. פארוואס? לכאורה די מינוט וואס איך זאג דיך קענסט האלטן די שטיינער און דו ביסט מסכים, איז חצרו קונה לו. קל וחומר, אונז ווייסן מיר דאך א גרויסע כלל אז קנין חצר חצרו של אדם קונה לו שלא מדעתו. אז שלא מדעתו איז חצרו קונה לו, מדעתו איז דאך זיכער קונה לו. איז לאמיר אויסשטעלן די משנה. די גמרא'ס קשיא איז אזוי, פשטות ווי איך פארשטיי, די גמרא האט נישט קיין פראבלעם מיט די רישא. ווייל וואס איז דא געשען? איך האב דא מיינע שטיינער אין דיין backyard, און איך זאג דיך נעם עס. איז דיין חצר קען נישט קונה זיין בעל כרחו, אויב דו ווילסט עס נישט קונה זיין, גייט די חצר עס נישט קונה זיין, סאו ס'איז נישט דיינע שטיינער, ס'איז נאך אלץ מיינע שטיינער ווייל מיין mess ווערט נישט דיינס automatically, ווייל דאס איז ווייל דו ווילסט נישט, אבער די מינוט וואס דו זאגסט דו ביסט מסכים, אויב איך זאג דיך נעם די שטיינער און דו ביסט מסכים, איז דאך חצרך של אדם קונה לו, איז די מינוט וואס דו ביסט מסכים אפילו פאר דו האסט עס אויפגע clean ט, זאל עס ארבעטן, איז פארוואס איז משמע אין די משנה אז דווקא ווען ער זאגט אים הילך יציאתך ווען דו האסט שוין געהאט געארבעט מיט דעם, דעמאלטס ביסטו קונה די שטיינער, לכאורה די מינוט וואס דו ביסט מסכים עס זאל ווערן דיינס ביסטו קונה. יא, לאמיר דא פשוט זען, עס האט מיך גענומען א מינוט עס צו process ן, איז לאמיר זען אינעווייניג. מי שהיה כותלו מדקתני סיפא הילך יציאתך, מכלל דפנינהו עסקינן מ'האט שוין אויפגע clean ט. טעמא פארוואס מ'קען נישט צוריקציען, פארוואס איך די די בעל השטיינער קען נישט צוריקציען דפנינהו ווייל דו האסט עס שוין אויפגע clean ט, הא לא פנינהו אויב ער האט עס נאכנישט אויפגע clean ט לא אמאי ותיקנא דכסודאי דאמר רבי יצחק פנינהו חצרו של אדם קונה לו שלא מדעתו. די גמרא, הני מילי היכא דקא מכוון לאקנויי ליה, אבל הכא אשתמיטתא הוא דקא משתמיט ליה, זאגט די גמרא ניין, בעצם די דיוק איז א ריכטיגע דיוק, און די דיוק איז טאקע אמת אז פאר דו האסט אויפגעקלינט, אפילו איך האב דיך געגעבן א offer און דו האסט מסכים געווען, קען איך נאך צוריקציען, פארוואס? ווייל עכט ווען ווען דו רופסט מיך אן אלס א grumpy שכן און דו זאגסט, און דו שעלטסט מיך דארט אריין צוואנציג מינוט clean אויף דיין mess, clean אויף דאס, און איך זאג דיך you know what clean עס אויף און אמת, איך האב עס נישט געמיינט אוועקצוגעבן, ביסט משוגע, די שטיינער קאסטן אסאך געלט, פארוואס האב איך דיך געזאגט דו קענסט עס האלטן? ווייל איך האב זיך געזוכט פשוט אויפצוהענגען די phone, איך דארף נישט דו זאלסט מיך יעצט complain ען, איך דו זאלסט זיין happy, האלט איך די שטיינער, יעצט ביסטו happy פאר נאך צוויי דריי טעג, און finish. אבער עכט, צוויי דריי טעג שפעטער ווען די mess איז נאך דארט, גיי איך צוגיין צו דיך, איך וועל זאגן okay, יעצט, יעצט, יעצט גיי איך עס אויפקלינען און finished. Again, אויב וואס וועט געשען אויב אויב דו האסט שוין אויפגעקלינט, דאס רעדט די גמרא נישט אויס, איז דעמאלטס אויב איך האב דיך געזען רוקן שטיינער און איך האב דיך נישט אפגעשטעלט, איז דעמאלטס א סימן אז איך האב טאקע מסכים געווען דיך צו געבן. געבן די offer איז קען גיי איך נישט זאגן חצרו של אדם קונה לו, ווייל ווייל איך זאג אז איך האב עס קיינמאל נישט געמיינט אוועקצוגעבן. אשתמוטי קא משתמיט ליה. איך האב זיך געזוכט ארויסצודרייען אז זאלסט מיך נישט משוגע מאכן. אבער אויב איך האב דיך געזען אויפקלינען און איך האב גארנישט געזאגט, איז דעמאלטס איז נתגלה געווארן אז מיין פארעכט האט טאקע יא געמיינט, און חצרו של אדם טאקע האט יא קונה זיין אויף אזא אופן. הסוחר איז דאס איז געווען בנוגע דעם שטיינער. וואס איז מיט די צווייטע הלכה אין די משנה הסוחר לעשות עמו בתבן וקש? עס שטייט די זעלבע הלכה. זאגט די גמרא וואס דארפסטו צוויי הלכות? אויב איך האב ארויס די קאנצעפט איז דארף מען נישט זאגן צוויי מאל. גמרא צריכא דאי אשמועינן להך קמייתא, אויב מען רעדט נאר פון די שטיינער, דכי קאמר ליה הגיחו אין שומעין לו משום דלית ליה אגרא גביה, אבל הכא דאית ליה אגרא גביה אימא שומעין לו. זאגט גמרא זייער פשוט, דו ביסט נישט מחיוב אויפצוקלינען מיין garbage, און וועגן דעם ווען איך ווען דו קלינסט אויף די שטיינער און איך זאג נעם דיך די שטיינער און האלט דיך עס, איז זאגסטו מיך איך קען דיך נישט, איך ארבעט נישט פאר דיך, און clean אליין אויף דיין שטיינער, איך וויל נישט דיין, איך וויל נישט די שטיינער. איז אבער מה שאין כן, ווען איך דינג א פועל צו ארבעטן פאר מיך, בין איך אים שולדיג געלט. איז קען זיין דארט זאג איך אים וואס, איך בין דיך שולדיג, דאס איז די form פון payment וואס איך וויל דיך געבן, מוזט עס נעמען. ווייל, נאכאמאל, דו קענסט מיך, איך בין דיך טאקע שולדיג געלט, אבער דייקא וועגן איך בין דיך שולדיג געלט, איז דא דא עפעס שווה כסף וואס איך offer דיך, נעם עס. ווייל אויב נישט קענסט מיך נישט קומען תובע זיין ערגעץ עפעס אנדערש. אויב איך בין דיך גארנישט שולדיג און ס'איז מיינע שטיינער אין דיין backyard, איז דארט ווי קומט אריין? מהיכי תיתי דו זאלסט מיך קענען זאגן clean אויף די mess און האלט די mess בשכרך. דאס איז זיכער נישט קיין שום, האסט זיכער נישט קיין שום רעכט צו זאגן אזא זאך. מה שאין כן אויב איך בין דיך שולדיג געלט, אויב איך בין, אויב דו קומסט פאדערן פון מיך געלט און איך offer דיך money value, איז, נאכאמאל, איך קען דיך צווינגען עס צו נעמען, אבער דו קענסט מיך נישט צווינגען דיך צו געבן עפעס אנדערש. איך האב דיך גע offer ט money value און finished. איז קא משמע לן ניין, קא משמע לן ווען דו הייסט employee איז על דעת דו גייסט אים געבן cash, וועגן דעם דארף שטיין תבן וקש. און עס וועט נאר שטיין תבן וקש, און אז דו זאגסט דווקא תבן וקש איז די הלכה פון די סיפא וואס דארט שטייט אז אויב ער האט שוין גענומען קען מען נישט צוריקציען. מה שאין כן אין די רישא איז היות ער איז אים נישט שולדיג קיין געלט איז איז קען זיין ער וועט קענען צוריקציען דארט אויך. לאמיר זען אינעווייניג. צריכא. אי אשמועינן להך קמייתא די ערשטע הלכה פון די שטיינער די וואנט, כי קאמר ליה הגיחו אין שומעין לו ווען ער זאגט אים האלט עס אין שומעין לו פארוואס משום דלית ליה אגרא גביה איז אים גארנישט שולדיג אבל הכא דאית ליה אגרא גביה איז אים שולדיג אימא שומעין לו אז וואס אז על כל פנים דו קענסט נישט קומען בעטן פון מיך אנדערע געלט כ'האב דיך גע offer ט תבן וקש דאמרי אינשי בכלל מענטשן זאגן ממרי רשעותיך פון די איינער וואס האט דיך גע hire ט פאר עפענען נעם די ביליגסטע זאך וואס ער offer ט דיך ווייל דו ווייסט נישט וואס מארגן וועט זיין, און ממילא איז דא א saying וואס מענטשן זאגן אז איינער וואס owe ט דיך געלט, דיין employee אדער דיין employer owe ט דיך געלט, anything וואס ער offer ט דיך נעם, ווייל ווער ווייסט וואס וועט זיין. ואי אשמועינן הכא אויב שטייט נאר די הלכה פון די employee הכא משקיבל עליו אין שומעין לו, פארוואס משום דאית ליה אגרא גביה. דא ווען איז אים שולדיג געלט, אין שומעין לו, אויב אויב די employee איז מסכים דאס צו נעמען, ווייל ער איז אים טאקע שולדיג, און ממרי רשעותיך פרי עפרא. אבל הכא דלית ליה אגרא גביה, אימא שומעין לו, צריכא. פיין. איז דאס איז די צריכות אז פארוואס דארף שטיין די זעלבע הלכה ביי די שטיינער מיט די וואנט און ביי די employee, איז די חילוק איז מבואר, די חילוק איז אז ס'איז דא א שטארקע סברה צו זאגן אז ביי employee וואלט ענדערש געווען דאס אז ער קען אים offer ן די תבן וקש, און אדער לכתחילה ער קען אים offer ן, אדער דווקא דארט קען די קען מען נישט צוריק ציען, ווייל דארט ביסטו אים שולדיג געלט, און איינמאל דו ביסט שולדיג איינעם געלט און דו האסט דא שווה כסף, איז א סברה צו זאגן אז עס זאל קענען ארבעטן. מה שאין כן אין א אופן ווי עס איז אים בכלל נישט שולדיג קיין געלט, איז ער וואלט איך געזאגט ביי ביידע, בעיסיקלי די צריכות איז אז אזוי איז סיי די רישא ווי ער קען אים נישט offer ן, סיי די סיפא ווי אויב ער האט עס אים גע offer ט און ער מסכים געווען קען מען נישט צוריק ציען, ביידע ווי זיי זענען אמת ביי ביידע, ווייל אויב נישט וואלט איך געזאגט אז דווקא ביי תבן וקש ארבעט ביי ביידע אופנים און ביי די שטיין וואלט נישט געארבעט ביי קיינעם פון די אופנים. וואס איז על כל פנים די הלכה אין די משנה? די הלכה אין די משנה איז, לאמיר צוריק גיין צו די תבן וקש example. די הלכה די הלכה איז אזוי, איך hire איינעם צו ארבעטן ביי מיך בתבן וקש, ער האט געארבעט פאר מיך גאנצן טאג, די עסק איז געווען הונדערט דאלער א טאג, זאג איך, נא דיר די תבן וקש אלס payment, וואס איז די הלכה? נישט דא אזא זאך, דו קענסט נישט טון אזא זאך. יעצט, אויב יענער איז מסכים, ארבעט עס יא. דאס איז געווען די הלכה אין די משנה. so די ערשטע הלכה איז געווען, אז דו קענסט נישט, אין שומעין לו, דו קענסט נישט זאגן נעם די תבן וקש בשכרך. פרעגט די גמרא איז דאך דא א ברייתא וואס שטייט שומעין לו, והתניא שומעין לו. אמר רב נחמן לא קשיא, כאן בשלו כאן בשל חברו. so רב נחמן זאגט אזא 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 פאטענט. רב נחמן זאגט אז ווען אין שומעין לו בשלו, meaning דו האסט גע hire ט א employee, איז אין בתבן וקש, so וואס איז געווען זיין job description? clean אויף, גיי זיין מלקט, נישט clean אויף, ס'נישט קיין clean up job, ס'איז א, נעם צאם, נעם צאם תבן וקש, שטרוי אויף די פעלד, נעם צאם, פיין יענער ארבעט צען שעה, ס'קומט אים יעצט 150 דאלער, איז איז פיין, יעצט בעט ער די געלט, זאג איך אים, נעם די תבן וקש, די הלכה איז דו קענסט עס נישט טון, איי איז דא א ברייתא דו קענסט עס יא טון, ס'איז זייער פשוט'ע חילוק, אויב ס'איז בשלו ס'איז דיין אייגענע פעלד דעמאלטס דו האסט דיך אונטערגענומען אים צו צאלן, דארפסטו אים צאלן cash, אבער אויב דו האסט אים געוויזן גיי נעם תבן וקש ביי יענעם, איז דעמאלטס ביי יענעם ביסטו, איז אזוי, איז דא בעצם א פראבלעם, דו ביסט נישט שולדיג ווייל ס'איז יענעמ'ס פעלד, יענער איז נישט שולדיג יענער האט אים קיינמאל נישט גע hire ט, און וואס זאל ער נעמען? זאל ער נעמען די עצם תבן וקש זאל ער נעמען. זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת אבער. ווייל אונז האבן שוין געלערנט הלכה טויזנט מאל אז אויב דו hire סט איינעם צו טון ארבעט ביי א צווייטן ביסטו חייב אים צו צאלן. יעצט דו גייסט שפעטער נעמען compensation פון די בעל הבית וואס ער הנאה דו האסט אים געגעבן, אבער דו ביסט געווען, דו ביסט פונקט אזוי מחיוב אויב דו hire סט יענעם ביי דיין פעלד דו hire סט יענעם ביי די אייגענע פעלד, ווייל ס'גייט אויף די hire און אזוי אויב אזוי וואס איז א נפקא מינה צו בשלו אדער בשל חברו. זאגט די גמרא, אמר רב נחמן לא קשיא כאן בשלו כאן בשל חברו. זאגט די גמרא, אמר ליה רבה לרב נחמן בשלו, מסתם דארף מען זאגן רבא, רבא איז א תלמיד פון רב נחמן, איז אמר ליה רבא לרב נחמן בשלו מאי טעמא, פארוואס בשלו קען ער אים נישט געבן קיין תבן וקש, ער מוז אים געבן cash, פארוואס דאמר ליה אגראי עלך, אז איך בין אחראי דיך צו צאלן, אז איך גיי דיך געבן געלט. בשל חברו נמי שכרו עליו, ווען דו hire סט איינעם ביי א צווייטן ביסטו אויך מחיוב אים צו צאלן דתניא השוכר את הפועל בשל חברו בשל חברו, נותן לו שכרו משולם, יעצט אגב חוזר ונוטל מבעל הבית מה שנאה אותו, אבער נותן לו שכרו משולם ווען דו hire סט איינעם צו טון ארבעט ביי א צווייטן ביסטו מחיוב ביסטו liable, איז אויב אזוי וואס א חילוק צו האסט אים גע hire ט בשלו בשל חברו, סוף כל סוף דו דארפסט אים צאלן, איז אויב אזוי ווי בשלו קענסטו אים נישט זאגן הייליך די תבן וקש בשכרך, די תבן וקש בשכרך איז אזוי אויך בשל חברו איז אויך נישט מעגן. זאגט די גמרא אלא אמר רב, אמר רב נחמן לא קשיא. רחם צו צוריק. כאן בשלו כאן בשל הפקר. איז דא איז דאס אנדערש. בשלו אין שומעין לו. יא, דו האסט מיר געזאגט גייסט מיך צאלן, דארפסט מיר צאלן cash געלט. אבער בשל הפקר ארבעט אזוי. ר' נחמן האלט, ר' נחמן לשיטתו וואס זאגט אז המגביה מציאה לחבירו לא קנה חבירו, ס'איז א מחלוקת ממש נעוץ סופו בתחילתו פון די מסכתא. אנהייב מסכתא האט מען עס געזען א מחלוקת צו המגביה מציאה לחבירו קנה חבירו אדער נישט. דאס מיינט אז אויב דו הייבסט אויף א מציאה פאר מיך, ווער איז עס קונה? ס'דאך הפקר, ווער איז עס קונה? דו ביסט עס קונה אדער איך בין עס קונה? ר' נחמן האלט אז דו ביסט עס קונה. קומט אויס אז דו האסט קיינמאל נישט געארבעט פאר מיך. ווען דו ארבעטסט ביי יענעם אין פעלד, דו האסט געטון א service יעצט פאר שמעון. איז יעצט ביסט איז איז ראובן דו האסט געטון ארבעט פאר ראובן און פאר שמעון ביידע. meaning האסט געטון ארבעט פאר ראובן ווייל ראובן האט דיך גע hire ט, האסט געטון ארבעט פאר שמעון ווייל דו האסט עפעס אויפגעטון אין זיין פעלד. אויב אבער דו האסט מגביה געווען מן ההפקר, האסט נישט געארבעט פאר קיינעם, ווייל הפקר איז נישט קיין מענטש, און אפילו איך האב דיך גע hire ט, אבער היות די, ס'איז געגאנגען צו דיך, דו האסט קונה געווען דעם תבן וקש, איז וואס האסטו געטון פאר מיך? וואס איז די חידוש? וואס איז די חידוש? ס'איז יענעמ'ס. צו וועמענס? דער וואס האט עס אויפגעהויבן. גערעכט. דאס שטייט דא. ביסט גערעכט. דאס שטייט. יעצט. איז, איין מינוט, איז וואס וועט יעצט אויסקומען? ס'וועט אויסקומען אז בשלו טאקע, בשלו איז טאקע אונזער משנה, אין שומעין לו, אבער בשל הפקר, היות דו האסט דא בעצם מיך גארנישט אויפגעטון, ווייל המגביה מציאה לחבירו לא קנה חבירו, און ממילא ס'איז געגאנגען צו דיך automatically, איז וועגן דעם האסטו קיין שום תביעה אויף מיך, זיי געבענטשט האלט איך עס. זאגט די גמרא אבער, ס'איז נישט אמת, פארוואס? איתיביה רבא לרב נחמן, מציאת פועל לעצמו, אימתי בזמן שאמר לו בעל הבית נחשו מי היום או דורי מי היום, אבל אמר הסיים למלך היום, מציאתו לבעל הבית. אז די הלכה איז אז, ביסט גערעכט, המגביה מציאה לחבירו לא קנה חבירו. אבער די הלכה איז אז וואס אויב דו ביסט מיין employee, דו ביסט מיין secretary, און דו גייסט גייסט ארום אויף די הפקר, דו ביסט מיין שיק יונגל לאמיר זאגן, און דו גייסט ארום אויפן גאס, און דו זעסט א טרעפסט הונדערט דאלער. איז פאר וועם גייט די הונדערט דאלער? איז די הלכה איז אזוי, אויב דו ביסט מיין secretary האסט א קלארע job description, איז דעמאלטס גייט עס פאר דיך, אבער אויב דו ביסט מיין שלאק, איז דעמאלטס דו ביסט גע hire ט אז יעדע זאך היינט טוסטו גייט פאר מיך, איז אויב אזוי איז די הונדערט דאלער גייט פאר מיך. פארוואס? ווייל דאס איז, דו האסט קיין defined job, דיין דזשאב איז אז אלץ וואס דו טוסט צווישן nine to five גייט פאר מיך. איז איך קען דיך בעטן וואס איך וויל, און ממילא די הונדערט דאלער איז אויך די ארבעט וואס דו טוסט פאר מיך. זאג מיר, hold on a second, אויב אזוי קומט אויס, דאס האט נישט מיט א מי מוציא לך ווייטער קונה ווייטער, ס'נישט מיט די זכי', ס'איז מיט דעם ווייל איך צאל דיך אז יעדע זאך זאל גיין פאר מיך. איז קל וחומר ביים אויב ווען דו hire סט א שלאק פאר צען שעה איז די הונדערט דאלער גייט גיין פאר דיך, נישט מתורת זכי', נאר מתורת ווייל ער ארבעט פאר דיך, און דאס איז זיין ארבעט אויך אז ער זאל טרעפן זאכן פאר דיך, איז קל וחומר אויב דו דינגסט איינער זאל טרעפן זאכן פאר דיך, איז דאך זיכער אז אז ס'גייט גיין פאר דיך. איז אויב אזוי, די די זאך אז אז המגביהים מציאות וכו' וועט דיך נישט העלפן דא, ווייל דו האסט דא גע hire ט איינעם ללקט מציאות, דו האסט אים דא גע hire ט לקט תבן וקש איז automatically גייט עס צו דיך, אויב ס'גייט צו דיך קומט דאך אויס ס'האט יא געארבעט פאר דיך, איז אויב אזוי וועט דיך נישט העלפן די בשל הפקר כאן בשלו כאן בשל הפקר, ווייל ביידע איז בשלו, איז אויב אזוי וואס איז א נפקא מינה? א באמבע קשיא. דעמאלטס איז עס יא זיינס ווייל קען ער אים געבן קעש ווייל דאס איז נישט קיין גרויסע זאך ער געארבעט. פארוואס? נאכאמאל, סוף כל סוף, פאר וועם ארבעט דער תבן, פאר וועם באלאנגט דער תבן וקש? פאר די באלעבאס. איז אויב אזוי, וואס איז א נפקא מינה צו ער האט אים גע hire ט בשלו, אדער צו אים גע hire ט צו מלקט זיין של הפקר? וואס איז א נפקא מינה? ביי ביידע פון די cases איז די ארבעט מתייחס, ער האט אים גע hire ט און ער ארבעט פאר אים. איז רב לרב נחמן, מציאת פועל לעצמו, אז א מציאה וואס א פועל טרעפט גייט פאר זיך. אימתי, זאגט די ברייתא, בזמן שאמר לו בעל הבית לחשב מיום דורי מהיום דעמאלטס ווען א ארבעטארער ווען ער האט א specific job און נישט included אין די דזשאב איז טרעפן הונדערטערס אויפן גאס איז דעמאלטס גייט די מציאה טאקע פאר די בעלעבאס פאר די פאר די ארבעטארער אבער אבל אם אמר לו עשה עמי מלאכה היום טו מיט מיך any ארבעט מציאתו לבעל הבית איז אויב אזוי קל וחומר אין אזא case אלא אמר רב נחמן לא קשיא כאן בהגבהה כאן בהבטה. כאן בהגבהה, כאן בהבטה. ביידע, כאן, ביידע איז בשל הפקר. meaning אפילו אונזער משנה איז אויך בשל הפקר. ס'איז דא צוויי cases ווי איינער גייט צו צו א מענטש און דא דא שטרוי של הפקר. זיי עס מלקט פאר מיך. אין די משנה'ס case האט ער עס מלקט געווען. און אויב אזוי, גייט עס צו די בעל הבית. אויב עס גייט צו די בעל הבית, איז ער געווארן אים שולדיג צו צאלן. דארף ער אים צאלן cash. אבער אויב ער האט עס נישט אויפגעהויבן, ער האט עס נאר, ער האט עס ער איז דארט געשטאנען אין א געוויסע area קיינער אנדערש זאל עס נישט קענען נעמען, ער האט זיך בכלל נישט מגביה געווען, ער איז געשטאנען פאר צען שעה און געקוקט אז קיינער זאל נישט קענען אויפהייבן, אויב אזוי איז דער תבן וקש באלאנגט נישט אין די באלעבאס, אויב אזוי פאר וועם האסטו געארבעט? דו האסט געארבעט פאר הפקר, meaning אז דו האסט געטון אין הפקר, אויב דו האסט געטון אין הפקר בין איך דיך נישט שולדיג צו צאלן, איז נעם דער תבן וקש וואס דו האסט גע watch ט און דו נעם עס בשכרך. איז אונז האבן געהאט א סתירה צווישן די משנה און די ברייתא, אויב איינער hire ט איינעם צו מלקט זיין תבן וקש און די משנה און ער זאגט אים נעם די תבן וקש בשכרך, משנה שטייט אז ער האט נישט קיין רעכט עס צו זאגן ער דארף אים צאלן cash, און די ברייתא זאגט ער קען עס יא זאגן. וואס איז די נפקא מינה? מען געהאט מען האט גע try ט דריי זאכן. די ערשטע זאך איז געווען אז די משנה רעדט בשלו, די ברייתא רעדט בשל חברו, די גמרא זאגט ס'קען נישט זיין בשל חברו ביסטו אויך מחויב צו צאלן. די צווייטע option איז געווען כאן בשלו כאן בשל הפקר, האט די גמרא געזאגט דאס וועט אויך נישט העלפן ווייל בשל הפקר היות אז א מציאת פועל ווען ער ארבעט עשה עמי מלאכה היום גייט צו די בעל הבית, קומט אויס אז ער ארבעט פאר די בעל הבית, מיט דעם וואס ער האט עס אויפגעהויבן איז די תבן וקש געווארן פאר די בעל הבית דארף ער אים צאלן געלט פאר דעם, זאגט די גמרא ניין כאן בהבטה כאן בהגבהה, אויב ס'איז געווען הגבהה איז טאקע געווארן נישט א בעל הבית דארף אים צאלן cash, אויב ס'איז נאר געווען הבטה היות ס'איז נישט געווען עס איז נישט נקנה געווארן צו די בעל הבית האט ער קיינמאל נישט עכט געטון קיין ארבעט פאר אים, אויב אזוי קען ער נעמען די תבן וקש בשכרו. יעצט גיימער אריינגיין אין די ענין פון הבטה בהפקר. איז לאמיר זעהן, אמר רבה, הבטה בהפקר תנאי, דאס צו הבטה איז קונה פון הפקר איז א תנאי, איז מחלוקת תנאים. דתנן, שומרי ספיחי שביעית, יעצט א פשוטע זאך, ס'איז יעצט געווען שביעית, so שביעית מיט א ו', אנדערע שביעית, אבער מ'רעדט פון ביידע דא. so ס'איז דא דא א, ס'איז דא צוויי קרבנות ציבור וואס זענען מנחות. ס'איז דא א מנחה וואס די ציבור ברענגט חול המועד פסח די ערשטע טאג, איז דא א מין וואס דאס איז א קרבן עומר, די קרבן עומר פון שעורים, פון די נייע תבואה, איז דאס איז די קרבן עומר וואס די ציבור ברענגט פון שעורים. שבועות ברענגט מען שתי לחם פון חיטים. יא זענען צוויי, דאס איז ושארתם לכם ממחרת השבת מיום הביאכם את עומר התנופה, שבע שבועות מיום ממחרת השבת השביעית תקרבו גמור, והקרבתם מנחה חדשה לה'. וואס איז די מנחה חדשה? די שתי לחם פון חיטים. so דאס איז א קרבן פון שעורים, קרבן פון חיטים, ביידע דארפן קומען פון ארץ ישראל, ביידע דארפן קומען פון, עס איז מחלוקת דארף קומען פון ארץ ישראל, כ'בין almost זיכער עס דארף קומען פון ארץ ישראל, ביידע דארפן קומען פון פון ציבור, פון די די ציבור דארף, דאס איז די יסוד פון א קרבן ציבור איז, אז עס איז נישט דא אזא זאך א מענטש זאל זאגן, איך האב עס מנדב געווען איך זאל האבן מיין פלאק אויף דעם, די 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 מהות פון א קרבן ציבור איז אז ס'קומט פון די ציבור, די די צוויי קרבנות תמידין וואס מ'דארף ברענגען יעדן טאג, א תמיד של שחר תמיד של בין הערביים, די אויל פון די מנורה, די קטורת, די אלע זאכן דארפן קומען פון די ציבור, ס'קען נישט קומען, פארקערט די גאנצע idea דערפון איז אז ס'קומט פון כלל ישראל, וועגן דעם האט מען fundraised דריי מאל א יאר, א מחצית השקל, יעדע איד געגעבן א מחצית השקל, אין דעם איז יעדער געווען א equal שותף, העשיר לא ירבה, הדל לא ימעיט, יעדער איז א equal שותף אין די קרבנות ציבור, פיין. יעצט איז דא א unique פראבלעם בנוגע די די מנחה, די בנוגע די קרבן עומר און די שתי הלחם. וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז אז שביעית איז נישט דא קיין, וואקסט נישט, מען האט דאך נישט איינגעפלאנצט, איז וואס וועט זיין שביעית? איז דאך דא אזא זאך ספיחים, יא, ס'איז זאכן וואס וואקסן anyway, אפילו מען פלאנצט נישט איין, ס'פאלט אראפ, ס'וואקסט automatically, איז יא, ס'שטייט אן א ספיח קצירך לא תקצור, איז ס'דא ספיחים, יעצט, so אויב אונז געפין מיר אויס אז דא איז דא א פעלד וואס איז דא גערשטן, איז דא איז דא ווייץ, איז וואס בית דין טוט איז מ'שיקט איינער ער זאל גיין watch ן קיינער זאל עס נישט נעמען, ווייל ס'איז דאך הפקר, ס'איז שביעית יעדער קען עס נעמען, so מ'גייט watch ן איינער זאל עס watch ן דארט ביז ס'ענדיגט וואקסן, אז קיינער זאל עס נישט touch ן, ווייל מ'דארף דאך עס האבן פאר די מצוה. איז יעצט די שאלה איז צו מ'צאלט דעם מענטש אדער נישט. ס'איז א מחלוקת די חכמים און רבי יוסי צו מ'דארף אים צאלן, די שומר. וואס איז די שאלה? ער וואס זאגט ער וויל עס טון בחינם, יא ער וויל, עס איז א גרעסערע זכי' פאר דעם, עס גאנץ כלל ישראל איז קרבן, ווער וואלט נישט געטון אזא זאך, איז ער וויל עס טון בחינם, ער וויל נישט קיין געלט פאר דעם. די פראבלעם איז אויב טוט ער עס נישט בחינם, איז גייט עס בעצם באלאנגען פאר אים. right? דאס איז דאס איז די פראבלעם דא. so מען מוז אים געבן געלט, again, ווי גייט מען גייט אים געבן געלט פון די תרומת הלשכה מיינט פון די מחצית השקל. מען גייט אים געבן געלט פון די מחצית השקל ווייל די חכמים זאגן אויב גייט ער עס טון בחינם גייט זיין א גרויסע פראבלעם, ווייל דעמאלטס גייט אויסקומען אז א יחיד בעצם האט דא געברענגט די קרבן ציבור. דאס איז אונזער שמועס. ווי גייט דאס אריינגיין אין הבטה בהפקר? ווייל וואס האלט רבי יוסי? יא, די חכמים האבן דאך א גוטע טענה, וואס האלט רבי יוסי? וואס האלט רבי יוסי מען מעג יא? די גמרא זאגט זייער פשוט, רבי יוסי האלט הבטה בהפקר לא קנה, so ווילאנג ער שטייט טוט ער גארנישט, יעצט ווען בית דין קומט און בית דין שניידט עס, איז דעמאלטס איז בית דין קונה, ווייל ביז יעצט איז קיינער נישט קונה געווען. איז beautiful. איז די ענין פון הבטה איז א מחלוקת, חכמים און רבי יוסי, די חכמים האלטן מען דארף אים צאלן, ווייל הבטה בהפקר איז קונה, איז אויב הבטה בהפקר איז קונה, איז די מינוט וואס ער שטייט דארט און ער קוקט איז עס געווארן זיינס, און אויב ס'איז געווארן זיינס, דארף מען אים צאלן, ווייל אויב נישט איז א יחיד, רבי יוסי האלט הבטה בהפקר איז anyway נישט קונה, און ממילא איז לאזן מיר עס טון בחינם, וואס גייט דיך אן? ווען בית דין גייט נישט שניידן גייט בית דין זוכה זיין אין דעם, ווייל הבטה האט גארנישט אויפגעטון. זאגט די גמרא אמר רבה הבטה בהפקר תנאי דתנן, שומר ספיחי שביעית נוטלין שכרן מתרומת הלשכה, רבי יוסי אומר הרוצה מתנדב יבא שומר חינם, אז איינער וואס וויל קען ער זיין וועט זיין א שומר חינם, אמרו לו אתה אומר כן, ווי קענסטו זאגן אזוי אין באין משל ציבור, לויט דיך העט עס אויסקומען אז עס איז נישט באין משל ציבור, מאי לאו קמפלגי תנא קמא סבר, הבטה בהפקר קנה ואי יהבי ליה אגרא אין ואי לא לא, אויב הבטה בהפקר איז קונה, און אויב צאלט מען אים, דעמאלטס קענסטו זאגן אז עס קומט משל ציבור. ווייל ס'איז געווען זיינס, די ציבור דארף עס אפקויפן פון אים, ורבי יוסי סבר, הבטה בהפקר לא קנה, וכי אזל ציבור ומייתי השתא דקא זכי ביה, ומאי אתה אומר כן, און וואס איז די conversation דא צווישן די חכמים, יא די חכמים זאגן דאך אתה אומר כן, וואס איז פשט אין די conversation? זאגט די גמרא הכי קאמרי ליה, מדבריך לדברינו, פון אויב מ'גייט apply ען דיין logic, דיין דיין הלכה פון זאגן אז עס איז שומר חינם, צו אונזער שיטה וואס אונז זאגן אז הבטה בהפקר לא קנה, איז וואס וועט אויסקומען, אין אומר ושתי הלחם באין משל ציבור. I'm sorry, הבטה בהפקר איז יא קונה, meaning אויב גייט יענער זיין א שומר חינם, און הבטה בהפקר איז קונה, וועט זיין א גרויסע פראבלעם. אמר רבא לא, ניין. דאס איז קיין ראיה פון דא אז הבטה בהפקר איז א מחלוקת תנאים, דכולי עלמא הבטה בהפקר קנה, והכא בחיישינן שמא לא ימסור להם יפה יפה קמיפלגי. פארקערט, יעדער איינער האלט אז הבטה בהפקר איז יא קונה. וואס איז די נקודה? פארוואס לויט די חכמים דארף מען אים צאלן? ווייל כ'האב מורא ווען א מענטש גיבט עס איבער פאר די ציבור, ער עס נישט איבערגעבן בלב שלם. עס וועט נאך בלייבן זיינס אביסל. און אויב עס וועט בלייבן זיינס, עס דארף זיין יפה יפה, meaning דאס דארף זיין באלאנגן אינגאנצן אינגאנצן פאר כלל ישראל. און כ'האב מורא עס נישט טון מיט געלט, קויף איך עס אפ פון אים. דארף איך נישט ער זאל עס טון יפה יפה. וועגן דעמאלטס אויב איך קויף עס אפ פון אים האב איך עס אפגעקויפט פון אים. זאגט די גמרא, והכא בחיישינן שמא לא ימסרו יפה יפה קמיפלגי רבנן סברי יהבינן ליה אגרא ואי לא איז חיישינן שמא לא ימסרו יפה יפה רבי יוסי סבר לא חיישינן שמא לא ימסרו יפה יפה איך האב נישט קיין פראבלעם אויב ער זאגט ער געט עס בלב שלם געט ער עס בלב שלם און עס איז בסדר ומאי אתה אומר וואס ווי אזוי לערנט מען אפ וואס זיי זאגן אתה אומר כן און זיי זאגן אזוי הכי קאמרי מדבריך לויט דיין שיטה וואס דו זאגסט אז אונז זעמיר אז מען קען עס טון בחינם, לדברינו וואס אונז זאג מיר אז עס איז דא א חשש שמא ימסרו יפה יפה, איז אויב אזוי דחיישינן לדברינו דחיישינן שמא ימסרו יפה יפה, אין אומר ושתי הלחם באין משל ציבור, עס קומט אויס אז כולי עלמא הבטה בהפקר איז יא קונה, און און דאס גופא די פראבלעם איז כ'האב מורא היות עס איז געווארן דיינס אז ער גייט שוין נישט איבערגעבן יפה יפה וועגן דעם דארף מען אים צאלן לויט די חכמים. הבטה בהפקר קונה. וואס? אה, ס'איז נאר צופים מיט חדשים, נאך א פלאץ אין דער דף, ווי די ערשטע עמוד אין תוספות דף ב' בבא מציעא רעדט דערפון, איז איכא דאמרי רבא אמר כולי עלמא הבטה בהפקר לא קנה, פיין, כולי עלמא האלטן אז הבטה בהפקר איז נישט קונה, והכא בחיישינן לבעל הזרועות קמיפלגי, און דא האמיר א חשש אז. אז אונז האבן מורא אז מענטשן גייען עס אוועקכאפן, מענטשן bullies גייען גייען קומען עס אוועקשלעפן, איז דער תנא קמא סבר דתיקנו רבנן למיתב ליה ארבע זוזי, כי היכי דלישמע בעל הזרועות ולבשי מינייהו, בית דין. Meaning, אויב ס'באלאנגט פאר specific מענטש, די בעלי זרועות גייען נישט גנב'נען פון א מענטש, אבער אויב ס'באלאנגט נישט פאר קיינעם גייען זיי עס נעמען. איז וועגן דעם איז אויב דו צאלסט אים איז געווארן זיינס גייען מענטשן עס נישט נעמען, אבער אויב ס'באלאנגט פאר די כלל איז דעמאלטס וועלן מענטשן עס ענדערש אוועקכאפן. איז כי היכי דלישנו בעלי זרועות וישנו מנין רבי יוסי ולא תקני. און ער האלט אז אז עס איז נישט קיין חשש. ומאי אתה אומר, און וואס וואס זאגן די חכמים אתה אומר, הכי קאמרי ליה, מדבריך לדברינו, לויט דיך וואס דו זאגסט אז מען צאלט אים נישט לדברינו אז בעצם ס'קומט אים געלט ווייל ווייל אז ס'קומט אים געלט ווייל ווייל חזל האבן פארשטאנען אז מען דארף אים צאלן דא, ווייל ווען אויב מען צאלט אים נישט גייט דא גייט דא זיין א פראבלעם, עס קומט אויס עס גייט אויסקומען א מורא'דיגע אינטערעסאנטע issue. וואס גייט אויסקומען איז אז דא איז אין די fund פון הקדש איז דא פיר זוז whatever די payment איז וואס באלאנגט דא פאר יענעם. יעצט ווען יענער האט מוחל געווען האט ער דא איז דא בעצם געלט פון הקדש וואס באלאנגט פאר אים איז אין די מארגן ווען מ'גייט קויפן א קרבן און דער קרבן גייט נישט reflect ן כלל ישראל'ס קרבן, וועגן ס'איז דא דא א א נישט proportionate amount וואס דער מענטש וואס ער האט דא צוריק געגעבן געלט, again די idea פון די מחצית השקל איז יעדער דארף זיין א equal שותף, דא דער מענטש האט עקסטער פיר זוז אין די אין די פושקע, און ממילא איז מען, דו קענסט נישט סתם מוחל זיין פאר הקדש, ווייל דו ביסט מוחל פאר הקדש געלט וואס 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 קומט דיך, איז דעמאלטס האסטו צוריק געגעבן דא געלט ביסטו represented נישט proportionately און דאס איז נישט fair. איז מדבריך לדברינו אין ממון של ציבור, וכן שאינם נוח לשינוי בעל זרועות, זיכער בני די מחלוקת טאקע פון חשינוי בעלי זרועות. יא? יא אדער ניין? ניין, דאס איז וואס מ'האט יעצט געשמועסט. ניין, דאס איך האב דיך געפרעגט איז צו מ'זאל גיין ווייטער. נישט די דאס. חשינוי בעלי זרועות איז דאס די גוף פון די מחלוקת. צו מ'איז חושד לבעלי זרועות און חזל האבן מתקן געווען אז מ'זאל דארפן צאלן. אד און וועגן דעם אויב מ'האט מתקן געווען מ'זאל דארפן צאלן קען ער נישט צוריק געבן. אבער אויב מ'האט נישט חושד געווען לבעלי זרועות נישט קיין פראבלעם. הבטה בהפקר לא קנה, בעסער זאל זיך קומען און שניידן נישט קיין issue. און מ'זאל דארפן דא אפשטעלן. Okay.